No belai khe hambai rwo, o tini o jora kaham, o hor kwchang jora, tini kurum kuthum wnglai mankha, chwng Khristo achaimani salno rwksawi chwng kaisa carol, hai khe ba caroling, amo hai khe khlai lai mankha. Chwng kuthum lai, tongthok lai, rwchap lai, lob lai mankha. Aboni bagwi joto mothani okra, okrajwk, chakra, chakrajwk, ani sak soman tei ani slai kusu tei joto chwrai bwsarokno ang jotono no ani khani hamjakmani tei chibai o jorao Subrai Jisu Khristoni mung bai ani sak tei ani nukhungni wngwi ang norok jotono kha kaham tei chibai yapharo. Belai khe tongthogo, belai khe khakchango, tini omo hai khe o jora kaham chwng manwi tongma bai. Chwng tini hai khe manlai tongmani, amo bebak Khristo ni khairokma, Kaitorni khairokma chini sakao chwng manwi tongmani bagwi se. Aboni bagwi jephuru phano amo hai a jora kaham manphuru chwng kunu dini phano miss ta khlai di. Je chwng o khairokmao je khlai tongmani, chwng je puitu khlaiwi bini bagwi khlai tongmani, obo bebak salsa chwng oboni sokat chwng mannai. Chwng joto puitu khlai chwng bini bwsa hwnjaknairok. Aboni bagwi mansak jora twi phaidi chwng witness, sakhi chwng rwlai tonglaiano, obo hai kheno. Tinibo chwng carol khlaimani bo, obo haino ang joto jagano carol wng brum brum ma sao. Taklai bisio Burakhao wainwi, Bhuban Chontaio thangkha, Lam Kwtharo thangkha, kamio waisa manjakkha, tini oro manjakkha, khwna taisa ani kamio no chini group ni carol tongo, aro manjaknai, hwnkhe abo hai khe Binon Kwpra tongkho, hwnkhe Chamathwi rogo tongkho, omo hai khe 22 tarik jora. Mane salsa khe salsa chwng obo hai khe fix khlaijak. Aboni bagwi tinibo bo ang norok bai baksa oro jora kaham manmani bagwi ang Kaitorno hambai rwo. Phadi abono ang sanani muchungo tini carol. Actually carol tamo? Carol mane no chwng bini meaning nainani thangkha hwnkhe chwng a carol tamono hwn hwnkha hwnkhe chwng saheb kok bai hwnkhe joyful hymn, hai khe bo joyful song, amo hai khe hwnjago, mane tongthokni rwchapmung, hai khe ba tongthokni lobmung. Aboni bagwi chwng je carol hwnwi chwng jodi khlailai tongmani ba, chwng tongthogwi chwng rwchapnani nango, tongthogwi chwng lobnani nango. Aboni bagwi norokno ang jotono no koinani muchungo phadi. Chini lachimani, kirimani abono khibilaiyano. Tangwi hwnkha hwnkhe chwng obo samung hamya khlai tongya oro. Chwng obo Khristoni bagwi se chwng oro tongthogwi bini jarwi se chwng tini oro bono lobwi tongwi mano. Aboni bagwi chwng kunu dini phano chwng lachi thai kwrwi. Lachinani nango, kirinani nango, hai phano o jagao hwnkha hwnkhe chwng Khristoni mungwi chwng obo lachimarokno bebak chwng khibilaiyano. Thangnaio Kamanmurao ang carol khlai phuru chini deacon khoroknwi, chini deacon Susil. Tamo Hanuman hai khe wano. Taibo hambai chini chwrai bwsarok je mwsanai chini nana thagusongno belai khe hambai. Borok mwsai thangmani bagwi chini Angel no bo ang mwsaya na han tongmani bising bising ekdom mwsana kwrwng. Ekdom bini tamoni hai step rok belai khe kaham. Bo belai khe kwrwng se, ang bono rwchapna simi se rwngna, guitar tamna rwngna hwnwi tongo. Haiphano mwsana bo kwrwng. Chini yong ni bwsarok haile suar gwnang mangno mankha. Aboni bagwi phadi abo bebak Khristoni mung lobjaknani wngthung. Phadi chwng tini o carol khlaimani, abo tangwi tongthok laimani, abo saboni bagwi chwng tongthok lai? Tamoni bagwi chwng tongthok lai? Obono no chwng kisisa uansuk lai. Chwng tini o carol tongthok laimani abo saboni bagwi hwnkhe chwng Khristo. Jeta bo a Khristo sabo hwnkha hwnkhe chini bagwi mwthangnaisa. A chini bagwi mwthangnaisani bagwino tini chwng o jorao o season o omo hai khe chini bagwi o swngcharo Kaitor wngtwtwi phano bo borok wngwi borokni ogo achai phaiwi nini ani chini bagwi kerongni bisingo tongwi joto mwthangjagwi manani bagwi bo o swngcharo achai phaimani bagwino tini abono rwksaino chwng tini tongthogwi kerol chwng khlai laio. Aboni bagwi elembago kaisa jaga kok samani hinkhe ang obono twino chwng uansuk laianw. Galatians chapter 4, verses 4 and 5. Galatia 4 odhai tei 4 bai 5 podno chwng pori laianw. Ang joto nungwi porinai do. Tamo khe jora phaisuk kha hinkhe Kaitor bini sajlano rohorkha. Bo borokni ogo achai phaikha, haikhe chwng Kaitorni bwsa wngwi mana twi khe kerongni yago tongnairokno phiyokna bagwi bo Judai kerong rakhogwi phaikha. Ang pori phinai. Tamo khe jora phaisuk kha hinkhe Kaitor bini sajlano rohorkha. Bo borokni ogo achai phaikha, haikhe chwng Kaitorni bwsa wngwi mana twi khe kerongni yago tongnairokno phiyokna bagwi bo Judai kerong rakhogwi phaikha. Elambakni kokthai chwng joto khnanairokni thani Kaitor kwtal khe hamari khlai thung. Surinai. Subraiyung Kaitor o jora belai khe khakchango tongthogo, Apha nini khairokma, nini chubamung, nini naikolmung chini bisingo nwng rwi tonmani bagwi Kaitor nono hambai. O Apha, tini chwng nini mungwi Apha chwng lob laikha, nini mungwi chwng mwsa laikha. Kaitor nwng chwngno bless khlai jadi. Tai ang bachao o jorao tabuk nini kwthang kokthai Apha nini bwsa bwtwirokni thani o salainani, uansuk lainani bagwi. Kaitor nwng ano phan rwdi, nwng use khlai di, nini muchung twi khe, nini o kokthaino saui Apha joto khnanai takhuk tai bukhuk song khao khakchangma manwi, tongthokma manwi, Kaitor nwng je achai phaimani chini bagwi abono chwng thankful, hambai rwgwi chwng tongwi manani tongthogwi Kaitor nwng chuba di. Kwbangma soitanni kebengmarokno nwng hakchal khlai di hwnwi Bugra Jisu nini mung kwthar bai sa Apha Kaitor nini thani surima sano. Amen. O kok swijakmani Galatian 4 ni 4, 5 o, obo swimani kha Paul, Galatia o joto poito khlai tongnairokno bo o kok samani. Bo o kok tangwi saka hwnkhe, a jorao aroni takhuk bukhuk poito khlainairok kwbangma bini phwrwngmano kebengwi nai, kebengnai dolsa tongo. Borok Paulni phwrwngmano chajakya. Paul khe sao, Khristono chwng poito khlaima bai se chwng mwthangjago. Tai dolsa tongo, a jorao bini phwrwngmano kebengnai, kaisa Judaism, abo hai kaisa borokni poito khlainai a bodolrok tongmani, borok khe sao bini bisingtwi chwng mwthangjakya, chwng kerongno rakhogwi se chwng mwthangjaknai. Tabuk bo kerong hinkhe chwng saimano, Swmai kwchamo je pasta boi je Musini bisingtwi swijakmani, a kerong a jora je sajakmani, abono chwng rakhogwi tongkha hwnkhe se chwng mwthangjaknai hwnwi borok phwrwngmani tongo. Aboni bagwi a jorao poito khlainairok kwbangma borok confuse, doubt ba sisukya, saimansukya wngwi tongmani bagwi, lama pherwi tongmani bagwi Paul soi soi khe borokno bujogwi sanani bagwi o Khristo achaimanino twi bo ma saka. Tabuk oro samani tongo, tamo khe jora sokpai sukha hinkhe hinwi sao. Saheb kok bai khe jephuru fullness of time hinwi sao. Mane jora right time o, soi jorao, sothik jorao, aphuruno Kaitor bini songdari sajlano bo o swngcharo rohorkha. Borokni ogo, bwrwini ogo achai rwkha. Tai kerongni bisingtwino, a kerongni bisingono tongwi bini bisingtwino mwthangjak manbainani bagwi bo obo hai kheno soi jora phaiphuru khe rwjakkha. Christmas hai khe bo Khristoni kok chwng swmai kwchamni simino nugwi phaio. Agini diyarirokni bisingtwi sajagwi phaio. Emonki Abrahamni simino chengwi phaio. A mwthangnaisani kok sajakmani. Abrahamno Kaitor kok rwmani tongo. Nwng ani kok samani hai khlaikha hwnkhe, nwng nini bisingtwi nini kwbangma jati ernai, nation warnai, nwng nation ni father hwnjaknai, tai nini bisingtwino, mane, o swngcharo bororok, mane, nono je monnai rokno ang hamari khlainai, nono je kebengnai rokno ang swrainai hwnwi samani tongo. A Abrahamni line ni simino abo hai khe kwbangma swmai kwchamo line khe phaiwi paikha, kintu aphuru phano o je Khristo achaiya kho, aphuru kintu right time ya, soi jora ya. Kaitor bebakno sio right time buphuru. Aboni bagwi swmai kwcham paikha, kwbangma diyarirokni bisingtwi sajakha, achainani kok o swngcharo, kintu aphuru phano mane chwng nukliya. Aboni pore swmai kwcham bai swmai kwtalni kwcharo 400 borsor silent period tongo. A jorao Kaitor mane ekdom nilar khe kunu phano sayaui tongmani. Aphuru bo right time ya. Aboni pore tabuk yango swmai kwtalo chwng naiwi o jorao se thik soi jora phaiphuru se Kaitor bini sajlano soi jora phaiphuru se bo o swngcharo rohoro, bini bisingtwi mwthangjak manani bagwi. Tabuk a je Khristo achai phuru, aphuru ba tangwi soi jora hwnjakha na, a right time ba aphuru tamo tamo wngwi ba Kaitor aphuru right time wngjakha na, abono phatwi chwng nailaino. Oro Paul samani jora sokpai sukha hwnkhe, aphuru tangwi jora sokpai khna, agio khe tangwi sokpai ya wngna, hwnkhe agini bai aphuruni tamo pherlai, abono chwng nailaino. Chwng a Khristo achai phuruni background o chwng nai naikha hwnkhe chwng saimano, a jorao pura swngchar gwnangwi kaisa rastro no rule khaio, amo wngkha Rome. Tabukni o jorao hwnkhe chwng India hao kaisa rastro rule khaio. Aboni bising se India ni kwbangma different state tongo. Aro bo kwbangma government form khai amo hai khe choli rwo. Tei kaisa country o thani, tei kaisa country cholio, amo hai. Kintu a jora khamtwi ya. Pura ha gwnangwi se kaisa no rastro rule khaio, abo wngkha Rome. Borok aphuru powerful wngmani bai. A jorao, a jorani khoroksa je rule khainai, bo tamo sakha hwnkhe swngchar gwnangwi peace tongnani bagwi, tai juddo war wnglaiyani bagwi, khakchangma tubunani bagwi, khakchangwi shanti khe tongnani bagwi a jorani rule khainai borok saklaimani tongo. Aboni bagwi a Khristo achainani abo kaisa ekdom right time. Tai kaisa number two reason aphuru tangwi soi jora wngkha hwnkhe, aphuru tabuk swngchar gwnangwi chwng bororok bai kok sanani, thanglainani, phailainani khe English kok manna nango. Chini jotonini amani kok tongo, chini kok tamo chwng Kokborok sao. Haiphano chwng kubunni tabuk aguli thana kheno Bangla kok nango. Agulini phataro chwng thana kheno Hindi kok nango. Aboni phataro thana kheno chwng English kok nango. English kok chwng saheb kok manbaikha mane nwng o swngchar gwnangwi joto jagano nwng berai mankha. Amo haino a jorao bo bororok bai jotono kaisa communicate khainani, kok sanani bagwi kaisa common language tongo. Jotonino jar jar mani kok tongo, hwnmano kaisa common language tongo. Abo jotono bororok ma swrwng baio tei sai mano. Abo wngkha Greek. A Greek kokthai jotono bororok aphuru mane kaisa common language wngwi thangkha. Aboni bagwi a Greek abo jotono manwi tongma bai, bororok jotono bujimani bai a Khristoni kok, a Kaitorni kokthaino bororok jotono bujinani bagwi aphuru kaisa right time wngkha. Number three, number three o tamo wngkha hwnkhe road development. Lama. Kaisa country bai tei kaisa country o thanani, o jagani o jaga thangnani, o jagani o jaga thangnani bagwi aphuru kwbangma borok business ni purpose o kwbangma aphuru lama develop khlaikha borok. Thangnani, phainani, amo hai communicate khainani bagwi lama borok swnamnani chengkha. Aboni bagwi Kaitorni kok pirjaknani bagwi, a thangnani bagwi bororokni subida wngmani bai Kaitorni kok pirjaknani bagwi a road rok develop mani wngwi aphuru kaisa, abo kaisa right time, a jora wngmani. Tai kaisa last point aro chwng tamo nuk hwnkha hwnkhe bororok jotono kwmangjak a jorao. A jorani je religion, a jorao je borok poito khlaimani, a jorao je khulum tongmani, a jorani bai bororok mane satisfied ya. Borok khakchangma maya, borok tongthokma maya a jora. Kwbangma religion a jora tongo. Ang thaijing je sai thangma hai, Judaism tongo, pagan worship khainai tongo, amo hai kwbangma khlainai borok tongo. Hai phano a jorani je religious leader rok, a jorani je ochai rok, kerong phwrwngnai rok, abo bororok, borokni phwrwngmung bai bororok satisfied ya. Mane khom khom wngjak ya. Borokni bukhuktwi samani oino, tongmung oino. Aboni bagwi bororok jotono pholao ransajak, spiritual o borok dry wngjak. Aboni borok kubui chwngno mwthangnaisa bo borok wngkhana, chini Kaitor bo bobo wngkhana hwnwi bororok jotono pholao ransaui naituk laijak. A jorani khulummani borok je mani mani abo bai borok kebo phano satisfied wngya. Aboni bagwi abo kaisa right time je Khristo Kaitor bini songdari sajlano rohorwi obono soi soi Khristo se soi soi bo bini bisingtwi se chwng mwthangjago. Aboni bagwi aphuru a right time wngmani bai Kaitor bini sajlano o swngcharo borokni ogo achai rwkha, bwrwini ogo achai rwkha, bo borok 100% borok wngwino bono achai rwkha. Hai phano bini a je achaimani abo wngkha special birth, abo chwla bai bwrwi hai khe ba bihik bwsai abo hai khe tongwi bwsa manmani ya, bo wngkha Phola Kwthar bai special. Chwng hai normal achaimani ya bo. Bini achaimani wngkha abo special birth, virgin birth hinwi hwno. Abo perfect wngnani bagwi. Chwng khe perfect wngwi maya, chini thani kami tongo no tongo, kintu Khristoni thani o hwnkhe a 100 ni 100 bo perfect wngmani bai. Mane a borokni chayani bodla, a borokni khun ka badla khun hwnwi hwnma hai. Chwng agi o khe nukhungo hamya chaya wngkha hwnkhe chwng nukhungni hamkraini bagwi chwng tok ratharo, a tokni bwthwio, bwthwino yor khlai rwo, pun ratharo, punni bwthwtwi abo tangwi khai chwng. Nukhungo chini chaya chukya, abo suklaijaknani, a thwini bisingtwi kaham wngnani. Borok munisu chayano kaham wngnani abo posu pakhini thwiya. Borokno jekunu kahamni kaham khainani bono suchonani khe borokni thwino nango. Aboni bagwi abo bahaino normal thwiya, ekdom kaham thwi nango. O pun tokno kunu khunju kwsa gwnang pun, tok yathek khora, pun yathek khora rokno tani abono naya, accept khlaiya hwnma hai. Perfect ekdom nango. Abo sabo hwnkhe Khristo simino perfect. Aboni bagwi bo borok wngwi achai phaikha, tai bini a thwi bai yor khlaimani bisingtwino chwng tini bo joto sumsok gwnangrok, chwng Kaitor bai hakchal wngjak bonorok, bo chini bagwi a thwi bai chwngno suchakha, bo pai nakha. Tini abono poito khlaino chwng tini bini adopted son, daughters abo hai wngo. Chwng bini bwsa hwnjago. Aboni bagwi Paul o Galatian mothani takhuk bukhukrok samani, chwng kerong bai chwng mwthangjakya. Kerong chwngno sudu hamya simi se phunugo. Niyom kanon, je rules, abo chwngno hamya se phunugo. Aboni bagwi chwng a kerongno kebo phano rakhugwi maya. Kintu Khristo hwnkhe bo abono swbainani phaiya, kintu bini bisingtwi abo fulfill wngnani bagwi se Khristo o swngcharo chini bagwi achai phaio. A achai phaimani o soi jora achai phaino tini a road development kok kaisa a jorani sorkar khakchangma saklaimani bagwi a jorao bororok khulummani satisfied wngya wngwino Khristo aphuru achai phaino tini a borokni bisingtwi pirjagwi swngchar gwnangwi a road development wngmani baino tini India hao phai, India ni Tripura hao phai, Tripura hani aguli phai, tarpore Ramchandra phai sokpai tini Ramchandra ni takhuk bukhuk rok tini o kokthai khwnawi tini chwngbo bini bwsa wngwi mano. Hwnkhe chwng tongthoknani nangya da? Chwng khatungnani nangya da? Chwng carol khlai phuru omo bagwino tini a soi jora Kaitor rohoya hwnkhe chwng tini obo haiya. Chwng tini bwswk tamo jaga tongkhamu. Kintu Kaitor chwngno sai naharmani bai, bo chwngno choose khlaimani bai, bo tini chwngno chongwi naharmani bai. Tini a right time ono tini chwngbo abo bini bono yachagwi manwi tini chwngbo bono hai khe khulumwi bono bini achaimano twi chwng tongthoklai lobwi bebak bini mungni bagwi chwng oro mwsalai tongmano. Kwbangma chini nana song yathek sajak hai phano borok Khristoni mungwi borok a yathek sajak phano bisima koloi thango. Ang kolya rokno chajagwi samani ya do, a chajak yangwi samani ya do. Ang samani khe phadi chwng tongthok laiano ma kok se. Khatung laiano. Bwskango chwng 25 December phai tongo, chwng Christmas celebrate khlai lainai. Phadi chwng abo haino ereng ereng khayawi o je achai phaimani aboni asol reason saimani phadi chwng Kaitorno hambai rwlaiano. Khatungma bai, tongthokma bai chwng hambai rwlaiano. Tangwi bo je chini bagwi achai phainai, Masiya wngwi phainai, bo wngkha khakchangni bugra. Bini bangraono bebak swngcharni phan rwjakkha, bono bebak rule khlainai. Isaiah 9 ni 6 o sao. 7 ni 14 o sao, bini mung Emmanuel hwnjaknai, abo chwng bai tongo hwnwi sajakmani se hwnwi. Aboni bagwi tini joto manjak phainai Khristo takhuk tei bukhuk rokno ang obono norokni thani o kokthaini bisingtwi kok kwcharnani muchungo phadi chwng bwskango chini carol tongkho tei kainwi Christmas tongkho. Sudu o jora simiya chwng kwbangma hamyani jorabo, chayani jorabo Christmas season ya phano phadi chwng jotono o kokthaino muitu khlai chwng khatungwi tongthogwi hamyani jorabo chwng Kaitorno lobwi chwng tonglainani bagwi chwng chaitok laiano. Abo hai khe tongwi mankha hwnkhe je Khristo chini bagwi achai phaimani, abo chwng belai khe talikha kaham. Chwng belai khe Kaitorno hambai rwthai tongo. Belai khe hambai rwthai tongo. Chwng hambai rwlaiano phadi. Tai chwng tini bini jarwi chwng bini bwsa wngkha ba, phadi chwng bini bwsa hai khe chwng tonglainani chaitok laiano. Bini bwsa hai khe chwng tonglainani chaitok laiano. Tangwi hwnkhe chwng bini bwsa wngkha ba. Tabuk bini bwsa hwnkhe chwng bahai khe tongnani nang hwnkhe chwngno elembago kwbangmano sao. Chwng hamjak laina nangnai, nakar laina nangnai, chuba laina nangnai. Aboni bisingtwi Khristo chini thani-o nukjak thung, tai kwbangma chini jati sandai, takhuk bukhuk, kwbangma chwngno tabukbo Khristono sini maya khorok, chini bisingtwi, chini tongmani chamani bisingtwi Khristono borok siniwi manthung. Abo se ang sanani muchungo. Aboni bagwi phadi, ang aswk tai kok loknani muchungya, o kisisa Kaitorni kokthai, o jorao share khlaimani, chwng joto khnanairokni thani-o Kaitor kwtal khe hamari khlai thung. Amen. Ang haino hai o jorano tinini twiphangno yapharwi rw.